ऑनलाइन मणिपुर यूट्यूब चैनल स्प्रिंग बीर मैम पुनः पुमकन तरम लोकसरी अहमद मरुब पाव थमजगे मोरेद मखाताना हजिक ngahki mamangdagi nongmai kapagi makhol taba hokre aduga hojik fangba social media da thakanarak update amadana moreda CDO amasu hojikta makokta sokli hairi hojik kautuk senjam sirang lam anisida kuki militants singna bom yauna attack torukli haina phungdoknari aduga mathangi update asana kuki na ki halakpagi paukhum maram sadana lanna pauthoktu na ki halaklabadi afabu oiroi asang kasar kuki purupta atamna serens tawkiba leite lamdam asida ingta papurakna hona minasi tangkhul purup panduna ki halakpagi thabuk asi tobiganu makhatana maram sadana lana pauthoktu na ki halaklabadi afaba thokloi haina forum for restoration of peace Manipur ki convener asang kasar na phungdurakli Manipur press club tangasi paumi sing unaba amada asang kasar na hain lamdam asida thoklib irang asigi waroisin ama puraktuna tangdulai taba hanjilakna ba ikhoi khuding magna thodang lobin asi haiduna forum asina ngasi phabo thorum kaya vai khatuna lagli masida kuki na trangna mitei gi misang de leptuna wangang kiba leite discussion na trangna mifam da phungdok kiba wafam kudang puwari da thengna kiba asing basing adu mak phungdok pangaktani masida social media da tangkul amadi naga panduna phongna kiba pirakpa asimak leibak thibani kuki jo purup ki lusing baisil inau sing akan bawa fam asigi matang da meeting sangbiyu loina na hai bawa fam asigi matang da mari lena ba authority da su wakat thangalagani Nagana khundari ba ukrul amadi kamjong du kuki purup ki miyu kaya su leiribani irang asi loisinduna ingtapa purakna ba hotna minasi makata na purup amagi ming pulsinduna aki ekhang piraktuna lana pauthoraklabadi afaba khak tholakloi lana sida naga yaude mitei amadi kuki aniragi marakta lan tawnir asi tawbiganu haina appeal tawduna lakpani masida makata na maram sadana iral siraklabadi tuminna leiroi haina sumhakna makha phongdoki amoromda paumi singda unaba aduda FRP Manipuri coordinator Palmai Romin Nasu forum asi lamdam asigi puruk puding makpunungsi chanana laibinana ba semkibani kanagumna purup amatagi misangda laibanate masida atamna purup amagi ming panduna ki halakpagi tabuk matungda amuk hanna tawbiganu haina so appeal tawki